Ngasi numida wairam phongkhiba kangleipakhi mairagi pause dagi maruoiba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjage Thiba khangdana leirakhiba Chesam adu kadir samurau makha leikaigi Nambul tural mapanda phumjilambadagi Polisna asiba haksang phangba ngamkhre miyamna akanbi ihau hourakhre Tha asigi taradagi mayumdagi thokhibadagi Thiba khangdana leirakhiba paubitek mayai leikaidagi miyamga mimanadraba Chesam adu kadir Elias achauba apoba abdul asiba haksang oina phangba ngamkhre Thagdo asigi matangda pause asina phangba paugi matung inade Chesam adu kadirge asiba haksang adu ngasi ayupung tarekhar helakpa adwaida Wangoi police stationgi manung chanba samoro makha leikaigi Nambul tural ge mapalda laiba phata hauthi amagi manakta lebak manungda phumlaga thamlambani hairi pawa china hai abdul ge asiba haksang phumduna thamlamliba mafam aduga naknana Arambai Tingol Unit Kungatare ki office to lay hairi asiba haksang adu police na forensic science ki team amaga loina laukhatlaba matungda rims ki medal sangda thamkhre hairi amaramda Chesam adu kadir ki asiba haksang oina phangle haibagi pau tabadagi mahak thiba khangdana leirakhibaga mari lenana semkhiba JA sina ngasi mayai lambi paringda lambi thingduna khongjang changsinba haukhre miyamgi khongjang laksinaba honabada police na tiagya sel kaya kapkhre thagdo asigi matangda pause asina makhatana phangba paugi matung inade tha asigi taraga mathogi numidang yumnam hoidrong makha leikaida miyamna huranba oigani hana jingnabadagi Laikhidraba Chesam adu kadibo maikei adomgi miyamna phaki adubu numit adugi nongyai matung pung anirom taba matamda Arambai Tengolgi Unit Kungatare ki kamano irambani haiba longjam khabada miyamna Chesam adu kadibo kusinaki hairi tungda miyamna longjam khabada sinakiba Chesam adu kadi miyamga mimanadaba miyoini haiba khangba ngambadagi longjam khabada hangba matamda adum thadokare haina khumlaki hairi adubu thadokare hariba Chesam adu kadi imung manung Arambai Tengol amadi miyamna thibagi thabak chathabada phangdabadagi longjam khaba bu thawdo adugi madamda wari sananaba etina kaya rakawada lakpagi mahutta haujuk phawba lotuna laikhibani hairi serak sida pawbite maya laikai miyamga mimanadraba Chesam kadir haujuk phawba leiriba aduga mari lenana lakhalakpa khongthanga mari leinaba oigani hana thajaba Arambai Tengolgi member yauna miyoi mapal security force na fajingkre hairi phagakharaba miyoi sing adugi manungda miyoi mari Nahal Wangoi Police Station gi manung chanba Thiam Laisangkhong area dagi phakhre hani laikai adudagi phangba pau amana hairi pau aduna hai phakhre hairiba miyoi mari adudi yumnam hoidrom dagi hoidrom somokanda singa Thingojam Ranjit Singha yumnam hoidrom makha laikai dagi hoidrom Deepak Singha amadi Papuro kawi hairi aduga atai fagalaba miyoi sing aduna Longjam Hanson Elias Naukja kawi Thongnaugjam Ashok Singha Huidrom Syam Sundar Singha Hagrujam Premjan Elias Puremba amadi Sapam Dayani Devi kawi hairi nakal amaromda wawite mayai laikai miyamga mimanadraba Chesam adu kardi mangkhibagi thodokta mapung oina chenabani hairiba hauju phawada Arambai Tengolgi miyoini haijaba yumnam huidrom makha laikai digi longjam khaba kauba miyoi adu phanaba honasi haina Arambai Tengolgi Luching Pore Koronga Makumana Maki social media da Tagalakhiba post amana Tengoloi singda khangan khiba laikravane amaramda Chesam adu kardi mihat ki mayokta pawite area da changchilamba khongjang police na laksingkhre adum oina makha taba miyam gi oiba khongjang changchina bangasi ayupung 12 makhai taba matamdagi hauna JAC against the missing of Chesam adu kardi Elias Ajawbana senduna Miyam gyoiba emergency public meeting ama public mayai laikai community hall da pangthokre mifam aduna mihat adubo yamna kana yaningdaba phongdokpaga loinana mihat pasing matik chaba dandi pinaba lengakta taksinba haiba yauna wafam kaya khana khare haide cherak asida Chesam adu kardi ki matangda Arambai Tengol unit kungatare ki samurogi makedegi sumiyamda wafam khara thamlakli Madudi 80 unit kungatare ki cherol aduna hai hauji thokli ba pawite maya laikai gi
Chesam adu kardi mihata chenabani haiba mioi kaya logi matung ina phagatkre thoki bathaudo asida chenabani haiba yumnam hoidrom makha lekaidegi mioi khara amade yumnam hoidrom da leiba AT unit kungatare QRT da yawba mioi khara police investigation gi matung ina phagatke makha tarakpada QRT gi mioi khara su chenarambadegi police surrender tohankre makha tana police satharakpa investigation amade logi procedure lakpada arambai tingolna full cooperation pijagani lamdam asida hingminariba maitei amade maitei pangal ichin inausingna erang asigi marida communal gi oiba erang sagapidanaba amade tahanbidanaba su appeal tarakle makha tarakpa pauda maitei singna khundaba mafam singa naknana lairiba su zanariba Kuki Lalhoulup singgi designated camp tare lathokpada yanakre lamdam asigi yelawmi oiriba maitei singna khundaba mafam singa naknana lairiba suspension of operation da leiba Kuki Lalhoulup singgi designated camp tare lathoragani hairi Ministry of Home Affairs ki kanguga ngarang su da leiba Kuki Lalhoulup singgi luchingba singa New Delhi da unaduna wari sanaki ngarang numidang unakhiba aduda Manipur da thokliba erang asi yenglaga maitei singna khundaba singkhong singya mafam singa nakna leiba designated camp taraga mari leibagi manungda tare lathokpada nakal animakna yanaki hairi Home Ministry na phongdorakhibada lut tawnakiba khulaising mapung phana lakhapa amasung National Highway singda ningthina sathok chachin tawba yanaba mifam asida maru oina khanaki hairi adum oina maksugi yanaba makhatana sangdorakadra natraga sangdoloidra haibagi matangdadi nakal animak yanaba ama purakpa ngamkide loinana sangdokpa sangdoktaba haibasi ground rules singangna chapa amade atai fibam singda yumpham oigani hairi makhatarappa pauda Guatabi thaudoki inquiry ki report peningai oiraktrabade independent inquiry tauba mathau tarakani kokomi Manipur thaba muthalu haina mahari jemengi personnel singna thingkiba Guatabi thaudok inquiry committee ki report namitini ki mamangda lankhatkre hairakle peningai oiraktrabade independent inquiry tauba mathau tarakani haina kokomina phongdorakle ngasi kokomina press ta thadorakpa cherol asina hairibade thaudo asiga mari lenana Manipur gi governor na inquiry tawduna achumba thigatkani tharakhiba matam henkibadagini ngarang kokomi gi mioi tarukna saba tim amana inquiry committee gi member singa new secretary ta inquiry gi status khangdoknaba phaminaki inquiry committee gi member na hariba inquiry gi report loiraduna haukiba jun taraga marida lankhatkre haina hairakki Haujikti inquiry ki report adu governor ki office da laikre lankhatkiba report asigi chapchaba report adu miyamna thamoi sengna achumba wafam phongdokadabani loinina chanaba thabak sing paikhatnaba honabiyu hairi Seoul asinhai karigumba report adu miyamna piningai oidaba thoklawadi hena transparent oiba accountability laigadaba independent inquiry ama tawbagi tangai fadaba lakani Government semkiba administrative level ki inquiry committee asi piningai oide hana akhang ahisingna haina raga lakhibani maram aduna Guatabi thaudoki inquiry committee gi report da yumpham oiduna thaudo adugi achumoyal lebak miyamna khawrang nangai ribani haina su cherul asida phongdorakle